ГӀурбан де кху шарахь мацахе ду билгалдаьккхина Нохчийчоьнан муфтис Межиев Салахьа. Цо бинчу хаамца, Зуль-Хьиджа олу беза бутт болалуш бу кху шарахь марсхьокху беттан шолгӀачу дийнахь. Муфтис дийцарехь, Ӏарафа де хир ду кху беттан 10-чохь, ткъа гӀурба дуьйр ду марсхьокху беттан 11-чу дийнахь. Хууш ма-хиллара, ГӀурбан де вуно коьртачу деза денойх цхьаъ ду исламехь. Израилан терроризмца къийсам латторан штабо бинчу сацамна реза вац ша аьлла дӀахьедар дина Кадыров Рамзана. Жуьгтийн антитерроран штабо цӀераш тӀегӀане яьккхина Нохчийчоь шайн махкахошна цига бахар вуно кхераме хилар гойтуш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо цу хьокъехь дӀахьедар дина, и сацам цхьа а доцург ду аьлла. Цо Нохчийчу кхайкхина Израилан терроризмца къийсам латторан штабан векалш республикерчу хьолан мах хадо. Кадыровс шен дӀахьедарехь билгалдаьккхина, терроризман тобанаш Нохчийчохь яц я хир яц аьлла. Кхаанна хир долчух дӀабулуш бац 38% герга Нохчийчуьра бахархой. Ерриг а Къилбаседа Кавказ схьаэцча, и терахь ду кхин а алсам, 41%. Къилбаседа Кавказ юкъараллин центро бинчу талламца уггар а дукха кхаанна хир долчух ца тешаш нах беха меттиг ю Дагестан, 78% герга бахархой. ХӀирийчохь и терахь ду 69%, ГӀалгӀайчохь 41%.